Mu byo nkora nasanga nkenera cyane umuyaga nkuba, na cyane cyane ko aho naba nkorera haba ari mu misozi. Rero ngerageza uko nshoboye kose kugira ngo nkore umuyaga nkuba ndacishije mu mazi. Ahereye muri komine Mubimbi ndakora, aho nararose kilowati hafi 5. Ntangura kwigisha abanyagihugu ko ari umuyaga nkuba, kuko kenshi ntibavyemera. Abanyagihugu numva batanguye kuvyakira neza, ndahaba bakeya mbona ni sawa, nabo barabishima, ndabahereza. Rero icagiye kuntera ingorane nuko urwo ruzi nakoreyeko n'uruzi Muhunguzi rukomeye cane, baraje acibomoka. Nca mbandanya niga ndondera ahoshoboka kuruta ahandi. Rero niko guca nza gukorera aha kw'iturangure muri komine Nyabiraba. Twebwe uwo mugambi ukiza twarawushimye cyane, mbere twari tuzi ko udakunda, hanyuma mu mwanya arabikora, aragira iriba, maze kugira iriba hanyuma aragira insinga, arashinga amapoto, tuca tubona arayakije. Abanyagihugu rero benshi baratangaye kubera ibyo batari bwabone ko umunyagihugu yoyatsa amatara ngo abeho. None ayo matara aramaze umwaka ngaha, kandi aramaze guha ingo zitari nke. Dufise abantu turi mu mice itatu, ni ingo, hariho ingo zo mu mihana n'aba bo ku masantre n'ababa bakora bubatse amazu yo gupangisha, n'abandi nabo bakaba bakora utuntu twabo nyine nk'amasalon de coiffure. Bose hamwe barashika 200. Rero abo bo mu mihana twasanze ari abantu b'uburyo bukeya, bashobora kuriha nk'igihumbi, 2000, 4,000, duca tubashira mu magroupe kugira ngo ntihagire uwubura umuyaga nkuba nawe yarawifuza. Tumaze kuronka amatara, abantu benshi bafise amatelefone ntivyabagora, baronka umucanwa bitagoranye. Twahora tubaha atabona, bari bamaze kuronka uburyo bwo kuwushikana mu ngo zabo, barashobora kuba habona, ibikorwa bakabikorera habona. Mbere barunguze cyane, hariko kuri sante hariko haraza abantu bava hino no hino, n'ufise inzu nimwe amatara ukaca usanga barayipanze, ariko kare hataraza amatara nta bantu benshi bari bwaze kuhaba. Ubu n'umwana avuye ku ishuri iyo hari amatara ariga akaja kwikaye habona, numva n'iterambere ku mutumba. Kare nahora ntanga amahera atari make mu kugura amatoroshi canke mu kugura amabuji, ubu unye ariko basanga turiko turasohora amahera make. Ndavye ngaha kwiturangura ukuntu twari tumeze, ingene hari mu mwonga, none ubu amatara akaba ahari, ahubwo twe turanezewe cyane gose. Naho twokwakira n'abanyagisagara bavuye i Bujumbura, mu bisanzwe ntacyo baturusha. Ingorane ya mbere ndakunda kubura amahera, cyane cyane iyo ukwezi guheze, ugasanga abo twagiraniye amasezerano ntibandishe neza. Ariko nyuma ndiko ndavyiga ndaba ingene izo ngorane zizova, naronka amakontere aharura umuyaga nk'umwe wese yakoresheje. Hama igisigaye kubera ko amazi aca mu moteri ya turbine acamwo amasaha 24 kuri 24, imashine tournante iyo nayo irashobora gusyagika ikarya amaruma canke axe ikayirya canke hélice zigacika. Rero iyo ngorane kugira ngo mere nk'uwufufahaza gatoya, nca ngenda ku hariho inganda zimwe zimwe ngenda nkabereka ivyo bankorera, tugasha dukorana. Yana bifise abantu bamfasha mwibi, nanje mba nkakora ibintu binini binini bishobora nanje kunyungukira. Hari igihe hirya no hino nshobora kuronka akadeni nzoriha, canke nkaronka abo dukorana, cane cane nk'abanyagihugu. Hari igihe rimwe rimwe abanyagihugu bashiramwo umutahe tugakorana, abo natwe turaheza tukiga ingene tuzorihana, canke tukagira ingene tugenda dukatana ku vy'imiyagankuba. Iyo niyo nzira mbicishamo, ahandi naho mbuze nkakoresha udufaranga twiwanje.